Iya juga sih Bang Oji. Nah. Iya, daripada lu ngurusin orang tua sama juga ngurus anak orang. Repot lo bakalan. Iya, giginya udah kagak ada, tinggal isit doang. Malu diisep. Kayak lintah. Ya. Iya. Ini kayak rumput ini kok. Aduh, aduh. Bang Oji, Bang Oji, tolongin apa ini? Aki-aki jatuh bukan tolongin, malah ketawa aja. Diapain itu? Namanya Jimmy, Bang. Dia teman sekolahnya Sia. Dia kayak orang Cina. Emangnya orang Cina kenapa? Hati-hati Sia. Kalau nggak salah, Nya kagak suka sama orang Cina. Alasannya? Katanya dulunya pernah sakit hati sama cowok Cina. Oh, Bang bercanda ah. Yeh, kalau lu nggak percaya tanya aja no sama Nya langsung. Di, nggak ada kerjaan. Lagian juga siapa yang naksir dia? Oh, abang mah gitu. Iya, maksud abang, sebelum lu terlanjur jatuh cinta sama cowok ini nih. Ah, udah abang rese. Udah, sana-sana. Ganggu aja. Ya, lu kalau dikasih tahu. Yaudah deh, lu pikir-pikir dulu, ya. Iya, udah sana. Aduh, Nek, bodinya. Ampun, cicok bener deh lu. Ibu dua. Nggak ngapa-ngapain. Aduh, tangannya, matanya. Sumpah deh. Bodinya, kakinya. Aduh. Sayangnya kebanci kalau kagak. Saung bego. Coba lihat tuh, bener kan, Kim? Sana ih. Sana. Bandar tua, kalau kayak batang. Tuh. Wah. Apaan sih? Ini dia lari. Iya, gilingan. Orang pengintip dia lari. Orang Emang gua kunti. Lu katanya. Lihat tuh. Bener kan? Iya. Di Rahmat kantin pasti dia mojok, memojok kayak perangkok. Ya, Bu. Ya orang ceweknya. Bukan. Loh, lu dah selingkuhannya. Udah yuk kita intip yuk. Yuk, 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 yuk. Jangan dekat-dekat. Iya, iya. Tuh, coba. Coba lihat tuh. Baru jadi mahasiswa aja udah buaya. Apa nanti kau udah lulus? Udah, yuk kita intip yuk. Emang gua kembar sama lu. Ih, enak aja. Yuk kita intip. Maaf ya, Mas ya. Ada keringat. Ngapain sih? Nor, gue capek pacaran sama Mener. Kok gitu? Bukannya lu cinta banget sama dia. Lu sering jalan sama dia. Apa pacaran cukup dengan cinta doang, Nor? Kalau orang tuanya nggak setuju gimana? Nih kita teleponin Man sekarang yuk, yuk. Sekarang kita telepon Non Menar di rumah. Sip, sip. Halo? Oh, kamu, Yos. Gimana? Iya, Non. Ternyata Den Rahmat udah punya kebetan baru, Non. Terus, ciri-cirinya gimana? Pokoknya cantik deh, Non. Ya, kalau diukur-ukur sama sama Non. Kulitnya warnanya putih. Apa sawo mateng sih? Sawo mateng? Sawo mateng, Non. Matanya belak, rambutnya pirang, kemerah-merahan. Kayak Wonder Woman. Iya sih, ngeliat sendiri kak, Non. Namanya siapa, Yos? Namanya? Ya, Yosi kan nggak kenalan, Non. Ntar kalau kenalan ketahuan dong. Ya udah, sekarang kamu ikutin terus. Kamu selidikin. Tapi hati-hati ya, jangan sampai kepergok sama Rahmat. Beres, Non. Pokoknya Yosi sama ajudan Yosi selalu ngikutin dia. Dia mau kemana, Yosi ikutin. Kalau perlu, ke lubang semut pun Yosi ikutin. Ya semut ya? Iya, ya, kok semut lagi. Ya udah. Terus sih, jangan-jangan udah dalis. Mending lu kawin sama si Okim daripada sama aki-akinya udah tua bangka, udah bawa tanah, apalagi besi dudung ya. Dia kan gitu-gitu masih perjaka ting-ting. Iya juga sih Bang Oji. Nah. Iya, daripada lu ngurusin orang tua sama juga ngurus anak orang. Repot lu bakalan. Iya, giginya udah kagak ada, tinggal isit doang. Malu diisep. Kayak lintah. Ya. Iya. Ini kayak semut ini kok. Aduh, aduh. Bang Oji, Bang tolongin apa ini? Aki-aki jatuh bukan tolongin, malah ketawa aja. Diapain itu? Minta tolong, minta tolong. Ntar dulu ya. Bangun sendiri. Tolongin gue, jangan ketawain aja lo, kampret lo. Aduh. Aduh, babe sih. Aduh, kaki udah tahu masih belajar. Lagi. Jangan itu. Ya, Kiki. Itu pakai pegang-pegang kaki segalanya. Aduh. Bantuin dia, bantuin. Jangan begitu dong, Li. Cara lu. Apaan kalau begitu? Jangan megang kaki dong, lo. Bisa pusat segala. Terus, nyet. Lagian udah tahu aki-aki jatuh, bantuin. Ngomel aja. Tahu, biarin. Biarin depan aja juga. Lagi melongo aja ini. Kong, malu sama umur. Udah tua bertingkah. Mata lo sobek, lo aja sirik. Sirik, sirik. Udah jangan pegang-pegang dah. Nggak usah diladenin, anggap aja anjing rehot. Ya udah pulang. Udah cepetan. Ayo, pergi dulu ya. Wah, lama sama orang tua lo. Udah, Ji, ya. Apa? Gue balik deh. Jangan ngurusin yang tua begitu. Iya, hati-hati ya. Iya. Diapain lo? Tadi dicium dong lo. Siapa yang nyium sih? Ah, tadi ngaku aja dah. Gue balik dulu ya. Ya. Dadah. Hati-hati ya. Ya, lu ngaku. Ya, ampun. Ya, dia jatuh. Ya, kesian dah lu. Sebel dah. Aku ikut dengan ya ke toko. Iya, lu kagak salah tuh. Siapa? Aku takut sendiri di rumah. Siang-siang begini takut. Iya. Setan tidak ada siang-siang, tidak gentayangan di sini. Iya, aku takut di rumah. Lagian sesekali bantu Pangana di toko yang ndak apa-apa kan? Ah, lu bantuin ke toko. Ah, lugi, abang punya lugi semua. Ah, kalau ada tukang bakso liwat, lu beli. Ada tukang semua liwat, lu beli. Ada tukang dagang begini jalannya, semua lu beli. Lugi, ngerti lu? Amsong punya nanti gua punya dagangan ini. Ah, Baba begitu aja berhitung. Baba so lupa, deng dukung semalam tuh ngomong Pak Baba. Mau, ngana pe harta habis tak jelas. Hah? Mau? Ah, sudah. Pakai ingat itu segala anak aku. Ah, cepat mau ikut aja lu. Siapa ngananya dia telepon tuh taksi, Bah? Jalan kaki. Jalan kaki di sana itu ada ojek. Kita naik ojek. Gitu. Panas. Ini hidup mesti ngilit-ngilit. Kalau tidak ngilit-ngilit, lu tidak bisa tinggal di rumah besar begini. Ah, es kakar sekali dong tuh Baba. Coba. Ya, dua ya. Ya. Bagi dua. Itu ambil sini. Pusing aja. Main dah. Udah, cari makan aja deh. Hah? Yang bener nih. Cari makan kantin tutup. Ya mana kek? Ya udah gak usah banyak nomor satu. Siap. Mana sih ya? Perpustakaan. Ngapain? Makan bakso. Ya baca buku dong. Gimana sih? Boleh ikut nggak? Ngapain sih ikut-ikut? Gue lagi pengen sendiri nih. Ya udah deh, gue temenin. Terserah deh. Sik. Kita berhasil juga. Eh dong. Kita intipin yuk. Yuk, yuk, yuk. Siapa takut? Sederhana bener deh, Ih, nyari. Minggir kutil daya. Repot amat enak ya. Gua mau laporan. Aduh, Non. Sekarang Yosi tahu goreng dan Non. Ternyata Den Rahmat itu kejam, jahara, jahiliyah. Dia bener-bener pacaran, Non. Siapa nama perempuan itu? Nah itu, Non, yang Yosi sesali. Kok Yosi kagak tahu namanya sih ya? Emang lu gak tahu namanya? Nanya dong sini. Eh, arang bakar. Emang lu tahu? Gua dong yang tahu. Siapa namanya? Namanya? Tor, Tor. Tartor, Tartor. Siapa namanya? Tahu, Tartor, Tartor. Eh, maksud lu bibir lu jontor? Ih, lah, lu mah ngatain bibir gua. Dari dulu bibir gua dijontor. Ya, maka apa dong? Tor. Ah, Nora lu ah. Nah, itu dia. Iya, itu. Apaan? Nor. Norton. Ya, lah. Apaan sih? Nor Nora. Ah iya, tapi jangan pakai K-nya dong. Nggak pakai K. Nora alias Udi. Nora. Itu. Iya, Non. Namanya Nora alias Udi. Nah, Iya, Non. itu benar. Nggak salah. Kalian yakin namanya Nora? Yakin, yakin banget deh, Non. Nora bener, Non. Mungkin karena di Jakarta aja pakai Nora ya. Kalau di kampung tetap aja Udik, Udik itu Nora. Iya. Kenal ya, Non ya? Bener, salah. Salah. Non, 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 Non. Ini arang basan, Non, nabrak saya, Non. Aduh. Gua menolongin lu, badut. Badut, lu kelakuannya kayak kodok kentung. Orang mau berhenti gak berani gituin? Alamak. Lain lu lah ya. Pula itu. Gua kan gua. Hei, Martin, Yosi, Rina. Iya, Non. Apa yang kalian buat di sini? Hah? Ini tante, Yosef nolong aku. Kayak Yosep yang disalahin. Ini nih.